Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpring se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, tre haktor tongnai Kaubru khupo no mchi ye naisao tongnai rao no ma siri phi ou. Tini yo khe, Kanchanpur sub division, Khasnampara hing ye naima Bandarima. Tini yo chung boro wo phaimo khe Bru ni Kaskau Rai Porishod Somajpoti, brang ni keha field mo beraimo. Boro khe panji houhgra tini berai ye kauma lama rao salai ye ro ni lugo rao bai khe ye, bodei khe tini chunglai khalai khe buskang ni baoh panda wo samung tangnai ni baoh panda wo khe chunglaimo rao no chung khnalai na. Tini yo nang bo kthumlaimo, akhe buktui zaga wo, buktui sub division, kman bai kthunglai mi, buktui mthoh ching yo nang kthunglai mi bo. Ro chung khe Khasnampara location, je sorkar khemo, ma tonglai jami. Tonglai jami chung pho somaj ni tuimungma tui ye siya ba tonglai mansing yo. Bo Rai Kaskau rao khe tini yo chung no phai ye, ro chung no kautma kau tui ta ye. Khe phe abo saka chung mosto khakchang ou, chung ruya siya ma, buskang khe tong si yo brao phai ye chung no. Kautma kaham kaham saphai bo saka khakchang ou phi ou. Abo chini tongma khe section 1, section 2, section 3 khe tonglai ou. Bodei kheno tini chung no kau tui ya bo chung no saka wo khakchangma samai ya. Bodei kheno joto khuli ba chung yakma chung khe tonglai ni chung asa khe ou. Kaskau Rai Porishod ni central nching yo, ajang nching yo khe le sbo phai mklai. Kaskau Rai Porishod ni 27 jona upadhyay ni member. Jang yakgra tongnai khe chini Kaskau Rai Porishod ni bo khe snimung rinaiha panji ni houhgra. Bung khe panji ni tuithenaima, bo 13 dopha ni panji no. Akhe tini yo ro wo kthummo panji houhgra thaoh ni ong ha, Moyol Chaudhary pho no ong ha ne. Khe abo ni bsing yo tini yo boro taoh joto suh kthunglai tongmo le Chaudhary rao le, para khongsuh ni, akhe para bsa ha jona Chaudhary rao ro wo phai ye, tini yo nang kaukti kaham chálaimo le. Boro Chaudhary rao maising phaimo khe para khongchitham para ni Chaudhary rao ro tongphai ou. Ang khe brao bai no chung lasing ya rao wo tini yo chini buskang ni Chaudhary je ham panda, chini Chaudhary rao kau baha nuan panda wo ro chung chunglai panda tini khe ha, bo Khasnampara wo. Akhe taoh kha taoh wo le nung bo Chaudhary mthoh Kaskau Rai Porishod ni kma wo kláising ye tang tong? Ang khe 27 jona upadhyay ni member. Akhe jang tang phuh wo, chini ayong mic tuinaiha. Nung le ro para kho ni ong ye kma wo kláising ye tong? Chaudhary yo kláising jao. Chaudhary yo kláising yo ne. Akhe khakchangmo ma hing khe taoh wo nang, bodeima bo para kho wo ong ye, chini jati bai panji no songmalai ongkhlai ye phaimo no, buskang wo brekhe jora ha ba nang lalai nai, brekhe tanglai nai, brekhe jora wo lugo proja rao no nang bo kauma no khnari ye saih ni mchu. Abo to chung skang chini choungpai naimo se, chini yaphang yarung sing ye tuisalai phaimo le chung bo dei khe nung ya de. Ong ya kho, bo man choung ye tini na se bo khna ha. Bo bai no joto no nai chung je simo jara salai ja no. Kurai ja no kau tha ha no sa khe chung para kho ha. Bo Khasnampara chunglai hing ye asa khe ou. Akhe skang skang rao wo le boro Khasnampara wo Kaskau Rai Porishod hing ye bo Khasnampara khamo le borsi broi ká ye thanngmo. Skang rao wo le bo kauma, bo ni kau tui ye waiha suh de souhphai ha nrao ni thing yo? Tini se poila mane. Akhe tini yo ksung kaukma, bono sinai tong khe saspai ye khnari maimo de ong nai hing ye ma chung ou, bo taoh wo sal, akhe bsa taurai khe nuhmai man le, keha suh saspai khnari maimo ong khe lugo rao no pho taha srai khe khnari mai khe hamnai hing pho ma chungphi ou. Baha brouh le bo phorphori ni, bo marka ma siya pho no ongpai mai ou hing ye. Ang khe Anando ni keha haphai Chaudhary. Anando Bazar ni khe bo sal khe chung khe Surjo bongso. Hing khe bo Singho khe nuhmo khe bo khe msa. Bo khe pore pho mata lai mcha hano. Palao re ha, ang khe hano palao re ha. Ang khe taurai khe chung, chini je chrai kthar ni somaj ni chini aokchai khama ang khe bo khe, a bacha kha pho jora khe bono khe bo taurai kram bai khe ang khe sa ye, chung bo bai khe. Ang khe tre mohama ang simo dei ong khe, boro wo keha nuh yamo ma, skang phuh wo Kaskau raja ni phorphori hing yagmo ma. Wa mphi ha na wa kthang. Akhe samsa dusa hingmo mal de rok le kroi na. Abo ma, mami khe akhe phuh wo Bru rao khe duari ni brem mon baoh ye ne. Phuja khe nai khe wathoh bothoh chung khem le khe ne. Abo khe Kaskau ni saoh wo bo phorphori hingmo ma, akhe ong nalai ne. Abo bai khe no bo Kaskau rao, phorphori khe raja ni phorphori hingmo dei ha na ne. Bo khe snammo, bono, khakchang ong khe joto no, mami khe tini yo nang bodei khe, bo Khasnam para wo Kaskaurai Porishod ni tuithemo bai khe ye, tini yo Panji ni houhgra, Moyol ni houhgra, Dergang Toima ni houhgra, khe ye tini yo bo, para kta chung ongmo dei khe ye, tini yo, Mizoram ching yo khaih bor khong phro taoh le chung, Mizoram phung si ya, bo raja ha ni ongkhaoh ye, abo dei khe ong ye, tini yo bo dei khe samung tanglai ye, jati thaham, thui thaham mo dei khe ye chung, joto, romon somon khe tonglai nai ni baoh panda wo bo dei khe samung ma tanglaimo, nang tanglaimo rao no bari khe khakchang ou, nang joto no. Ang dukho mai ye ma tongmo karon khe tma. Ongnaima, bibhinno zaga wo chung nuh ou. Amo ye ang kaukma ma samo kauthaima rao khe, joto no ang uansuk ye kau. Joto no khakchang ha, mchimai khna hing ye ma chung, tini yo bre bre jama nang bo nuh ha, khna ha, Panji houhgra ni ching yo pho. Aro bo ye tre buskang wo video kta mai sa ni baoh panda wo nang krung ye tong di, bo Rajaha ni Khupo channel bai. Khakchang ha joto no.